Está haciendo una escultura de piedra. ¿Tú verás? Va a ser un carro en esta piedra. Pero a mí va a quedar mejor. Ninguna de las redes que va a quedar bacano. El mío que va a quedar más bacano que ustedes y ustedes. Oye, mamá, quiero callarte la boca, que tú siempre quieres salir ganando. Yo gano nunca. Ay, ñaña, ustedes son una trampa. Dije que yo me calle para ustedes ganar. No me voy a callar nada. Lero, lero, pa' ti lero, pa' ti mongo, te descompongo. Tranquilo, cállate. Yo, amiguito, me callo. Yo le tengo miedo a Bolita. Mamá, tranquilo, yo no voy a seguir haciendo nada contigo. Y me voy. Hasta yo me voy porque yo vine con él. ¿Ah? Ay, ñaña, mami linda, trabajo yo con esa piedra. La tuya, por si acaso. Y si dice algo, tú verás. ¡Ajá, se mamó! Bolita sí sabe porque yo la tengo buen güento. Pero tú verás cuando yo la agarre, tú verás. ¿Y ese quién es? Con este que yo le voy a hacer más bacano que nunca. Tú verás. ¡Marquilio! ¡Amiguito Marquilio! ¡Dónde tú estás! ¡Marquilio! Ya, le está quedando traición, pues estoy para eso, loco. ¡Marquilio! ¡Marquilio! Ya, ¿y quién es que me está llamando? Para mí, ¿qué son esos muchachos para estar molestando? Tú verás si siguen molestando, tú verás. Ya, que, bueno, ya, le voy a dar una sorpresa. Ay, no, si me voy por ahí, Marquilio me va a ver más. Este está quedando nuevito, nuevito. ¿Qué tú eres, amiguito? Párate sin mirar para atrás. ¡Señale! ¡Amiguito Cani, ¿quieres tú? Pues claro, amiguito Maquilo, que soy yo. ¿Tú no me conoces? Yo no te creo, no, amiguito. Háblame como tú y yo conocemos esa palabra. Yo estoy más feliz que una rana. ¡Señale, amiguito! ¿Y cómo te aprendiste a hablar como uno? Amiguito, olvídate de eso. Yo te cuento después. Mira, regalo que yo te traje. ¡Señale, amiguito! ¿Y qué es esa cosa así como blanca? Háblalo para que tú veas. ¡Señale, amiguito! ¿Para qué eso? ¡Ah, ya yo sé! Marquilio, eso no se usa así. ¿Y cómo, amiguita, se usa eso? Eso se usa en Estados Unidos para limpiarse. Amiguito, aquí no se usa eso. Mira que lo que se usa aquí. Mira, amiguito, aquí se usa eso. Adiós. ¿Y por qué eso fue? Dame nada lo que voy a hacer. ¡Yupi! ¡Yale! ¡Ya se dañó mi barquito! ¡Va a tener que hacer otro! Con esta foto va a aparecer Papi Champunzo. ¡Tírame otra! ¡Tírame otra! ¡Este sí me quedó mejor! ¡Este no se va a ahogar! Van a nadar mejor. Ya le se me dañó. Pero ya sabía que se iba a dañar. Dice otro, pues si acaso. ¡Ya verás! Quítese, que ahora me toca a mi solo tirarme fotos. Ahora sí, ahora sí parezco un Papi Champunzo. Ya le se dañó de nuevo. Pero yo tengo otro. ¿Qué? Ellos creen que no voy a jugar yo. Allá, ¿y a dónde? ¿Y a allá? Vámonos para el barquito. Pues está bien, vámonos. Amiguito, ¿qué es lo que tú estás haciendo? Ah, amiguito, aquí jugando con mi barquito de papel. Pero amiguito, es una hoja. Y fea que está. Amiguito, lo que pasa fue que yo te voy gateando aquí en el agua y se rebarató. ¿Tú quieres ver cómo yo lo hago? Pero claro que yo quiero saber cómo tú lo haces. Vámonos, ven. Y hasta te ponemos y con ustedes. Está bien, venga hasta ahorita. Amiguito, espérenme, que voy allá a hacer el papelito de barco de papel para que ustedes aprendan. ¿Me escucharon? Ok, nos vamos a quedar aquí. Amiguito, chequen cómo que se hace. Miren, amiguito, ustedes agarran un pedacito de papel y lo agarran para la derecha, para la izquierda, para la izquierda, de nuevo, para la derecha, para la derecha, para la derecha, para la izquierda, para la izquierda, para la izquierda, para el otro lado, para el otro lado, y ya está hecho. ¿Aprendieron? ¿Ustedes aprendieron?
nada. Yo no aprendí nada. Yo tampoco. Venga, amiguito, háganlo. ¡Ya, amiguito! ¡Pues vámonos! ¡Ya, la amiguita! Pero ese no es vaquita de papel. Pero así porque tú no enseñaste. Así porque yo aprendí. Eso que yo sé hacer. Yale, yale. Ustedes no pueden hacer amiguitos míos. Porque ustedes no saben hacer vaquita de papel. Ay, yeah. Esta construcción va a quedar nuevecita, nuevecita. No verás, le estoy poniendo la columna para que tenga más fuerza en la propiedad humana. Pero espérate. Parece que va a llover. ¡Ya verá! ¡Ya llegó mi momento! ¡Ya verá! ¡Llegó mi gran oportunidad de usar mi banquito! ¡Pero espérate! ¡Va a llover! ¡Yo me voy a llevar mi sombrilla! ¡Ya sabía que esta soga me iba a funcionar un día! ¡Ya verá! ¡Esto va a quedar bacanísimo! Pero espérate, parece que no va a llover. Ya verás, la guagua va a ir ahí. Ya verás, la guagua va a ir ahí. Y cuando empieza a llover, la guagua va a buscar. Ah, qué felicidad yo tengo, porque por fin ya no va a llover. Y era hora de descansar de esta sombrilla. Pero espérate, ese no es mi amiguita Chachi, que estoy ya. Ya verás, le voy a enseñar mi barquito. Pero espérate, mi amiguita Chachi parece que está durmiendo. Voy a ir para Citico. ¿Ah? ¡Amiguita Chachi! ¡Ya, amiguito! ¡Tú sí eres pendejo! ¡Pendejo! ¿Tú no viste que yo estaba diciendo que tú viniste a despertar? ¡Ya, amiguito! ¡Dipúlcame! La próxima vez te voy a ir cogido, ¿eh? Pero espérate, ¿para qué tú me despertaste? ¡Ah, amiguito! ¡Para que tú conozcas mi bikito! ¡Ey, Marquilio! ¿Ese bike quién te lo regaló? Bueno, amiguito, a mí nadie me lo regaló. Yo lo cogí prestado, fue, y no lo revolví. Pero, Marquilio, tú te lo ñampeaste, fue. Lo que prestado no es ñampear, no, amiguito. ¡Tú estás comelo! Yo no estoy loco, ¿no? Pero espérate, Marquilio. Es un bikito y allá hay un chiquito de agua. ¡Vamos para allá a jugar! ¡Marquilio, míralo ahí, chiquito! Ese no es un chaiquito, amiguito, no. Ese es un chaicote. Ese amiguito es grande. Empieza. Ya verá, amiguito, como si se te va el quinto. ¡Ey, Maikila, por ahí flota! Sí, amiguito, y maneja acostado. ¡Vi! Pero, amiguito, ¿cuánto pasé mi turno de jugar? ¡Ah, amiguito! ¡Cuando te toque! Tú verás lo que lo voy a hacer. Amiguita, ¿qué velocidad? Sí, Maikilio, ¿tú quieres tener más velocidad? Pero claro, amiguita. Cierra los ojos, amiguita. ¡Está bien! Ya, Maikilio, abre los ojos. Ya, amiguito, tengo velocidad. Bueno, amiguito, el truco salió mal. ¿Y por qué, amiguito? Porque yo me siento más rápido. ¿Dónde está tu barquito? Ah, amiguito, mi barquito está aquí. Pero ahí estaba ahí ahora mismo, amiguito. Bueno, amiguito, tu barquito, un niño se lo llevó para allá y dijo que era. Ay, amiguito, ay, amiguito, mi barquito. Espérate ahí que la voy a buscar. Ese palomo, eso le pasa a Peñón, que es un niño chico. Pero este sí está como difícil. Pero carale tú, que eso está demasiado difícil. Yo me voy más de una vez. Ya, ya, yo estoy calculando, a ver, ¿cómo es que yo lo voy a ir mal? ¡Cállate, que me desconcentra! ¡Ya me callo! ¡Ya me desconcentraste! ¡Toma, ahí malo tú! ¡Tú verás como que hacemos un cubo! ¡Ay, no, Marquilio, malo tú, que yo no sé! ¡Tú ves que tú no sabes! ¡Yo sí sé! ¡Marquilio, pero tú sí dura! ¡Apérate, amiguito, que yo lo estoy armando! ¡Dile tú, petaca! ¡Ey, Maikilio, porque así está el mao! ¡Claro, amiguito, que está casi el mao! ¡Mejor cállate, mejor! ¡Pero Maikilio no era mi turno! ¡Ey, diablo, amiguito, me irá! ¡Ay, malo tú! ¡Ey, diablo, amiguito, qué rapidez! ¡Que tú eres inteligente!
Lo estoy terminando. Toma, Chanchi, terminalo tú. Dale, yo casi lo tenía aimado y cubo, todos me lo desarmaron. Miren, miren. Tranquilo, ya este dije que lo tenía casi aimado. Si el que lo tenía aimado era yo. ¡Tú estás que me loco! ¡El que la metió a esterita fija! Oye, cállense, me lo doy, ya me hicieron payday. Ahora tengo que aimarlo de nuevo. ¡Pues aimalo de nuevo, muy loco! Oye, pues está aquí. Ese Chanchi es como loco. Y no se baña ni yo se pilla. Yo lo estoy escuchando, te veo. Lero, lero, patilero, tú no te bañas y yo no me cepillo. Que ya le no era así. Ya, Maquillo, tú metiste ahí medio. Pero lo que tú no sabes es que yo tengo como 3 meses sin cepillarme. Ah, con razón, que no pudimos más el cubo. Tápense la nariz para que ustedes vean como la armamos de una vez. Ya, dale, amiguito, que me la tapamos los dos. Ahora sí. Ay, no, amiguito, pásame el cubo, venga, se está durando demasiado. Pues está bien, toma, Maquillo. Amiguito, que ahora sí la guay, man. Este cubo como que no se arma. ¡Yo le voy a dar un chumbo! ¡Ay, Maikilo, lo desbarataste! Maikilo, te jodiste. No fui yo para desbaratar, no. Fueron ustedes que me dijeron que lo largue para allá. ¿Cómo que fuimos nosotros? Mujer, cállate, vamos a ver si sigo. ¡Ay, ay, ay! Ahora sí me jodí. Maquilo, recibe ya que te jodiste. Y me jodí, jodí, o relajarme. Maquilo, da aire al ojo que dañaste el cubo, mira. Hey, Dami. Pero espérense, yo tengo una idea, pásame el cubo. ¿Cuál es la idea? Espérate. ¿Pero qué es lo que tú vas a hacer? Mira, como el cubo se dice, vamos a moverlo por colores. Esa idea la dije yo primero. Cállate, Maquilo, ay, me lo patate. Pues está funcionando. Claro, amiguito. Miren qué fácil es medio. ¡Ey, ya, amiguito! ¡Déjame bailar! ¡Maquilio, lo desbarataste! ¡Maquilio! ¡Ay, mamá, ahora! ¡Adiós, amiguito, que me están esperando! ¡Ajá, se mamó! ¡Ey, diale! ¡Estoy acabando un subterráneo! ¡Más bacano que ideal! Si mi papá me viera, me castigara ese loco. Yo estoy más guapo. ¡Maquillo! ¡Dígame, tío! Yo quiero que usted me vaya al río y me busque un suéter que yo deje secando allá. ¡Ah! Vaya, vaya. Está bien, yo voy ahora mismo. ¡Dígale! ¡Mira un caballo! Cualquiera se lo lleva para casa. Pero ahí se fue. ¡Ese es loco! ¡Ese caballo no quiere ser mi amiguito! ¡Buen loco! ¡Ey, diale! ¡Mira una vaguada! ¡Qué bonito! ¡Niño! ¡Dime, niña! ¡Vamos a jugar! ¡Que estamos cocinando los dos! No, que mi tío me mandó a buscar un suéter y me está esperando. Ah, pues está bien, yo vuelvo sola. Yo vuelvo mañana después. Adiós. Esto es un gramo de lechuga y esto es cilantro. Pero ven acá, ¿dónde será que se metió Maquilio? Porque hace más de 5 minutos que yo lo mandé a la orilla del río a buscarme un poloche que yo dejé secando allá. Déjame ver si lo encuentro por ahí. No, pero Maquilio es una cosa seria. ¡Ey, dale! ¡Yo sí llegué rápido! ¡Miguito! ¡Dime! ¡Vamos a jugar a mañana, ¿no hay? No, es que mi tío me mandó a buscar este suerte y me está esperando. ¡Un ratito! Es que ahí me da. Ese muchacho, Maquilio, ¿y ahora qué voy a hacer? Déjame meterme por aquí, por el río, porque tiene que estar por ahí. ¡Ey, diale! ¡Mi bota está toda chumba! ¡Yo soy un loco! ¡A mí me gusta el río! Míralo allá donde ese puñetero. Tú verás lo que yo le voy a hacer ahora. Y esa juntilla con cocote se la voy a quitar. Tú verás. ¡Ey, diale! ¡Llegó mi tío! ¡Dígame, tío! Maquilio, ¿pero qué es lo que está haciendo ahí con Cocote? ¡Cocote! ¡Cocote no está aquí, no! ¿Dónde está? Pero ese fuera mismo. Y hay suerte, yo te mandé a buscar. ¡Ah, yo! ¡Allí está! Pero yo te mandé a buscar ese suerte hace rato. ¿Qué es lo que tú haces aquí? Yo estoy aquí.
Fresquecándome un poquito, ¿eh? Mire, buen loco, ese río, ¿usted ve cómo está lleno de agua? Usted va a agarrar y me lo va a secar, porque voy a volver a ver si usted secó el río. Ya, usted sí es malo. Usted sí es malo. Buen loco, siempre me pone castigado. A mí no me gusta esto. ¿Y cuándo yo voy a terminar de secar el río? Más nunca del mundo, nunca. ¡Ya le te si pesa! ¡Ya le! La próxima vez yo no vengo para acá, ¿no? ¡Tú estás malo! ¡Abuelo, ya llegué! ¡Ey, no estás con! ¡Llegué yo le dejo! ¡Está bien, tío Vicky! Yo voy a aprovechar que no está aquí y me lo voy a llevar el morro de bebé y algo. ¡Ey, dale! ¡Este alambre está como loco metiéndose en el medio! ¡Lo voy a llenar de agua! ¡Pero espérate! ¡Esto tiene pejecito! ¡Esto está muy loco! ¡Como que yo vine a buscar peje para acá! ¡Yo vine a buscar agua, pues nada más! ¡Yo lo voy a botar para buscar agua nueva mejor! ¡Déjame ver dónde hay más agua que esté más limpia sin pejecito! ¡Yo voy para acá! ¡Aquí sí está bueno! ¡Tú ves! ¡Ahora sí me gusta! ¡Tú ves! ¡Ahora sí! ¡Ahora sí me gusta! ¿Ah? ¡Este pejecito sí está buenito! ¡Y durmiendo que está! ¡A mí me gusta meter pejecito ahí! Pero Michael, ¿con quién es que tú hablas? ¡Ah, amiguito! ¡Con mi pejecito que está aquí! Michael, déjame verlo. ¡Dale para acá, amiguito! ¡Vaya! ¡Ey, yo voy a pejear a Michael! Amiguito, ¿cómo que se llama? ¡Ah, amiguito! Mi pejecito se llama Rory. ¡Y es hembra! ¡Ey, qué bacano! ¡Déjame verlo! ¡Vamos, amiguito! Pero espérate, amiguito. Esto parece mentira de juguete. ¿Cómo que eres mentira, amiguito? No eres mentira, no. Porque ahí está ahí. ¿De qué, amiguito? ¿Que esto es de juguete? Tú lo que estás envidiando, porque no tiene un peje igualito que el mío. ¡Pásame mi peje, mejor! ¡Mira, Marquillo, con un peje de mentira! ¡La tuya que me combina, envidioso! ¡Quisiera tú tener un peje como ese! ¡Wey, wey! ¡Mira la llanda! ¡Va, llora! ¡Abunda la caca! ¡Ay, qué lindo ese niño! Este niño está bien lindo. Y este niño está lindo. Oye, amiguito, como que ese es un carrito. Yo estoy como el ángel. Ay, míralo como él jueguea. Qué lindo está jugando ahí. Ay, tan lindo. Ya, amiguito, ¿a quién es que ese niño está mirando? A mí es que me está mirando. Tú ni te vayas. ¡Está cabrón! Ella me está mirando a mí porque ella es linda y yo soy feo. Vamos a apostar que a mí que me está mirando. ¿Va que no? ¿A que no le pregunto? ¡Te da vergüenza! A mí me da vergüenza. Tú te bañas y yo no. Ya, le no era así. ¡Toma, que tú eres un pendejo! ¡Ni te bañas y así! ¿Me quiere? No me quiere. Me quiere. No me quiere. Pero si él no me quiere, yo lo voy a querer. Y si él no me ama, yo lo voy a amar. Y si tú me quieres, yo no te quiero. Y si tú no me quieres, yo no te voy a querer. No, no. Es que yo lo voy a querer si no me quiere. Amiguito, vamos a apostar una apuesta. Vaya apuesta, amiguito. Ah, amiguito, la apuesta es que ella te quiere a ti y no me quiere a mí. No, es mentira. Ella me quiere a mí y a ti no. Dame un poquito de 5 pesos, pero tú verás que ella a mí que me está mirando. Está bien, tú verás que es a mí. ¿Tú viste, amiguita, cómo se puso cuando le tiré un beso? Oye, ahí, ella lo que se puso así porque tú traes la mía. ¡Chequea! ¡Wow! ¡Ah! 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 ¡Viste, amiguita, cómo te
hizo, ni te miró. Ella no me miró porque están pensando en mí. Y como quiera, yo soy más fuerte que tú, chequea. Amiguito, pero se te salió un peo. Chequea que yo soy más fuerte que tú. Ella era, amiguito, no era esa, era esta. ¿Ah? Sí, tú ves que yo te fui. ¡Qué fuerte! ¿Ese puede levantar un camión? ¡Demasiado fuerte! ¡Ay, Dios, tan lindo! Estoy enamorada. Vete, vete, que me está mirando. Mira, ahora sí es verdad que me miró. Ella te está mirando a ti, porque cuando yo le piqué el ojo, ella pensó que era tú, y tú era yo, y por eso te está mirando. Tú verás como yo te juego en ella, ella me va a querer a mí. ¡Eso, Tilín! ¡Oh, Tilín! ¡A la caca, Tilín! ¡Ah, pues una competencia de baile! ¡Gánale eso ahora! ¡A ver! ¡Vine, vine, vine! ¡Gáname ahora! ¡Tú estás como loco! Pero tú la que lo vas a asustar con ese baile. ¿Y qué ellos están jugando? ¿Y por qué ellos no me invitan a jugar con ellos? Ay, yo sé lo que voy a hacer. ¡Mira tú, amiguito de los lentes! Tú viste, Maikilo. Ya, mira, ella me está llamando. ¿Qué lo que es, frijolito? Ese diente tan bonito. Por odiarle, fue así. Yale, tú verás, ya me la quito. ¿Ah? ¿Qué dice mi amiguito que a ti le gusta? ¿En serio? ¿Él te dijo eso? Pues dile a tu amigo que él tampoco me gusta. Digo, no. Dile que sí, que yo sí. Ah, que me gusta a mí también. ¿Qué? Y está loca. La verdad que se la voy a quitar. Yo sabía que esto me iba a funcionar para un día. La verdad. Mírala aquí. Ella va a ser mía. Amiguita, ¿y qué le dije? Dile a él que ya somos novios. Ah, pues está bien. Amiguita, como yo soy tu amiguita, te la voy a dejar a ti. Ay, amiguita, que me tengo que ir. Amiguita, ¿somos novios sí o sí? Pero claro que sí, que tú y yo podemos ser novios. Además, si tú me dices que me vas a regalar esas flores, yo soy feliz. Dame mis flores. Vamos para allá, amiguita. Vamos a enseñarte mi gallina ponedora. ¡Tengo novia! ¡Esta me falta la miseria! Si supiera que a ella le falta un diente y no se baña. Ah, pero baila, Maikilo, no se baña tampoco. ¡Abunda la caca! ¡Yupi! ¡Qué emoción yo tengo! ¡Está haciendo burbuja! Y bonita que están quedando. Me. Hey, Diache, ¿y dónde que viene esta burbuja? Bueno, más seguro están lavando en el río. ¡Qué diversión, Mariba y Tila! ¡No verás, me voy para aquel lado! Haciendo burbujitas a la hora del lago. ¡Bim! ¡Bim! No, pero espérate. Ya son demasiadas burbujas. Déjame ver de dónde que viene. ¡Y ya le por estas burbujas son automáticas! ¡Yale! ¡Qué tamaño de burbuja! ¿Por qué te lo voy a responder, burbujito? ¡No! ¡Ay, burbuja! Estoy cerca porque siento la burbuja grande. ¡No verás! ¡Va a ser una gigante! Pero espérate, mi amiguito Maikilo, que está haciendo la burbuja. Yo voy para allá para que me lo preste. ¡Maikilo, eres tú el dueño de esa burbuja! ¡Sí, amiguito! ¡Y son mías! ¡Ey, qué bacano! Amiguito, tú me prendaste de tu burbuja. ¡Pero claro, amiguita! ¡Toma! ¡Está divertido! ¡Ya, Maikilo, te iba a decir que me la preste! Bueno, amiguito, ella me eligió primero. ¡Pero yo soy tu amiguito primero que ella! ¡El diacho, niño! ¡Tú eres envidioso! ¡La dijera me envidioso! ¡Ey! ¿Por qué todos se están burlando de mí? ¡Pues güey! Yo me estoy burlando de ti porque la niña te dijo envidiosa. ¡Y es verdad! ¡Sí! ¡Tú eres demasiado envidioso porque no te la apretaron! ¡No te apures, Maikilo! ¡Tú ni el chiquito! ¡Cuando yo te vuelvo a ver ni amiguita! ¡Pues güey! ¡Sale llorando por una niña! ¡Mami, cuando yo no me voy a ser tu amiga! ¡Vámonos,
abunda la caca. Estoy hollando arena de río, me la voy a llevar y todo. ¡El diablo, principesa! ¡El diablo! ¡Mira un minguito maiquillo ya! ¡Vamos a esta piedra, mejor! ¡Y ponte ahí! ¡Maiquillo! ¡Claro que tú vas jugando en la orilla del río! ¡Ah, amiguita cacate! ¡Aquí jugando que yo me ñampio toda la arena de río! ¿Y tú qué haces, papá? ¡Oh, maiquillo! Yo estaba buscando piedra. Pasé en la piscina natural. ¿Y dónde era que te estaba buscando esa piedra? Oh, Marquillo, allí caminando más para allá. Y ya, la amiga, vamos para allá para jugar los dos. Vamos, vamos. Está bien, espérame ahora. Sí, que Marquillo va conmigo. ¡Espérame! Mira, Marquillo, ahí es que yo estaba buscando piedra. Vamos para allá a buscar piedra para llevársela a todos. Vamos, vamos. Espérate, Marquillo. ¿Tú estás viendo el mismo que yo? Yo estoy viendo mucha agua y mucha piedra. No, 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 son, mira, 5 pesos ahí. ¡Diale, son mil! No, son míos, el que la baja primero. ¡Ah! ¡Son míos los 5 pesos! ¡Ay, me encontré 5! ¡Son míos! ¿Y los 5 pesos? ¡Diale, te lo llevaste tú! ¡Ay, no, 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 te lo llevaste! ¡Envía aquí, pillazo! ¡Mi amiguito para siempre! ¡No me abres y me cuentes! ¡Adiós! ¡Y no te amo! ¡Decimos, amiguito, por 5 pesos! ¡Yupi! ¡Qué diversión! A mí me gusta este jueguito que me regalaron de Reyes. A mí me lo regalaron hace como 4 años. Tú verás, mujer, ya meto la naranja para su jugo. Ya, yo no la puedo encantar la naranja esta. Esto es pura diversión. Ah, tú verás, no te vas a tumbar. No, yo no te voy a tumbar a ti, yo quiero tumbar a esta. Yo puedo durar aquí el día entero y no me aburro. Porque esto es diversión divertido. Ay, no, yo mujer me voy porque esta naranja ni tumbar se pierde. Ey, ya le, pero la agua ya se acabó. Yo voy a buscar más para seguir jugando. Ya, si yo tengo una hambre, lo que tumbe me lo voy a comer todito. Qué cansancio. Yo mujer me pela mate guayaba. Ey, ya le, mira una chancleta ya. Parece que no tiene dueño. Yo lo voy a coger. Pero espérate. Y es de verdad lo que yo estoy viendo. Mira una sombrita. Yo la voy a coger. Pero espérate. ¿Qué galón de agua que yo traigaba para llenarle de agua para seguir jugando? Yo estoy como muy loco. Pero espérate. Ese mamiquito Maquilio que vaya. ¡Maquilio! ¿Pero y quién es el que me está llamando? ¡Ah, pero es mi amiguito, Chanchi! ¡Dime, amiguito! ¡Ahí va, amiguito! ¡Dime, amiguito, Chanchi! Pero espérate, Marquillo. ¿Y ese sombrero ya si no está lloviendo? ¡Ah, amiguito! Esta sombrilla, yo me la encontré ahí. Marquillo, ¿tú sabes para qué se usa la sombrilla? ¡Ah, amiguito, papi! ¡Pues tenela ahí arriba! Marquillo, ¿tú ni sabes para qué se usa la sombrilla? La sombrilla se usa cuando está lloviendo. ¿La sombrilla es tuya o es mía? ¿Tuya? ¿Seguro es?
clarísimo que es mía. Pues claro, Maquilio, ¿quién es que la tiene? ¿Era tú? Ah, pues entonces, a mí no me está diciendo cuándo yo tengo que usar mi sombrilla. Porque esa sombrilla es mía, que me la encontré yo, y yo la uso cuando yo quiera. ¡Ay! Pero ya era diciéndote. Amiguita, ¿y para qué? ¿Para qué tú me llamas? Oh, para que me lleves tú una guayaba. Amiguita, ¿y de qué te estás riendo? Oh, Maquilio, que tú pareces un loco con la sombrilla. Ya, tú te estás burlando de mí. ¿Quién? Yo. ¿Tú vas tú? Tú eres mi amiguita. Ay, yo no quiero esa vaina. Ese Maquilio que Palomo se fue y dejó la sombrilla. Yo la voy a coger para mí. Abunda la caca. ¿Qué te cargo más va a quedar como nuevo para yo salir a una vuelta? ¡Estoy trabajando! ¡Ya, amiguito! ¿Y qué es lo que tú estás haciendo? ¡Oh, amiguito! ¡Aquí lavando mi camión! ¡Ya, amiguito! ¿Y para qué tú estás lavando ese camión todo feo? ¡Oh, amiguito! ¡Yo lo estoy lavando aquí para que se ponga más nuevo! ¿Cómo que eso se va a poner nuevo? ¡Oh, amiguito! ¿Tú no ves cómo está quedando esto? ¡Nuevecito! ¡Ni un sucio tiene! ¡Y yo, amiguito! ¿Y yo puedo traer algo de mi casa para lavarlo también? ¡Tráelo también, amiguito! ¡Para poner el nuevecito! ¡Está bien! ¡Yo voy ahora mismo! ¡Ya! ¡Soy un cliente! ¿Y qué será lo que yo voy a buscar para lavar? ¡Déjame ver qué encuentro! Aquí como que no hay muchas cosas, ¿no? Aquí está la bicicleta que yo le quité a mi amiguito. No, porque si yo la llevo para allá, él me la quita y dice que es de... Déjame ver. Este bote huele a fo. Déjame ver qué es lo que yo voy a llevar. Déjame pensar. Espérate. Pero esta es deliciosa. Está como mirándome mucho. Déjame ver. Ella me está mirando, ¿sí? Yo le voy a llevar y esta chupadera. Esto va a quedar nuevecito. Tú verás, mi amiguito, cuando vea mi civilización que yo voy a lavar, tú verás la facilidad que le va a dar. Amiguito. Rápido. Adivina, amiguito, que yo traje. Esa bota tú fue, tú viniste a lavar. No, amiguito, te voy a dar otra oportunidad. Déjame pensar. ¡Ay, gorro tuyo que se ve tan negro! ¡Estás como loco, amiguito! Mira esta civilización para lavarla y ponerla nueva. ¡Ey, bien! ¿Y tú vas a lavar esa televisión? Pero claro, amiguito, voy a brincar para allá. Está bien, amiguito, ven. Amiguito, ¿y con qué voy a llevar a lavar mi civilización? Busca una manguera que hay allí para tener más agua. Está bien, amiguito, yo voy. La televisión va a quedar como nueva, tú verás. ¡Qué felicidad yo tengo! Ya, amiguito, busqué la manguera. Amiguito, pero tú eres rápido. Ten cuidado si te mojas. Ya me estoy mojando por tu culpa. Tú estás como loco, van a ver tu televisión. Está bien. Amiguito, pero tú me puedes prestar tu ponja y tu jabón. Sí, cógela. Está bien, amiguito. Esto va a quedar más nuevísimo que todo lo nuevo del mundo nuevo. A ver. Amiguito, vengo ahora como hacer algo de baño. Está bien, amiguito. Yo voy a seguir lavando mi civilización. Déjame mojar mi civilización aquí arriba. Para que esté más bonita y nueva. Esto va a quedar fenomenal. Tú vas a ver la emoción que va a tener mi abuela cuando la vea. Tú vas a ver, esto está quedando nuevecito. Déjame jugatearla. Pero el agua se fue. Ay, yo me jodí. Eso no es nada. Ay, ¿qué es lo que usted le está haciendo a la televisión? Ah, abuela, lavándola para ponerla nuevecita. ¿Cómo que lavándola? Si eso se moja, si usted la daña. No, abuela, eso no se ñaña, no. Yo le estoy haciendo un favor, a usted. Usted está buscando que yo lo castigue. Usted no me castiga, porque usted me quiere. Vaya, castígueseme usted solo, pero rápido. Dale. Usted sí es mala. ¿Y hasta cuándo usted me va a castigar? Usted va a estar castigado hasta que el gallo ponga un huevo. Ay, Dios. Es por eso que no me gusta hacer relajo y jugar con ese muchacho. Me castigaron por eso. ¡Ajá! ¡Se mamó! ¿Y cuál es la
¿Cuándo será que el gallo va a poner huevo? ¡Qué felicidad yo tengo! ¡Ya hay vacaciones! Yo tengo una emoción, mira, que me voy para la playa. ¡Tú verás! ¡Por fin llegué a la playa! ¡Qué emoción yo tengo! ¡Tú verás cuando mis amiguitos me vean! ¡Van a tener una envidia, mira! ¡Una envidia que van a tener! ¡Tú me voy a sentar! ¡Tú verás! ¡Qué emoción yo tengo! ¡Por fin llegaron mis vacaciones! ¡El mundo es más envidioso que el diacho! ¡Por eso yo vine solo para acá! Pero espérate, falta mi sombrilla, tú verás. Déjame ver. Pero espérate, esta sombrilla es demasiado chiquita, ya no va a poner sombrilla. ¡Qué emoción yo tengo! Yo tengo una felicidad, mira, porque estoy en la playa, en un hotel 5 estrellas. Nadie tiene una playa igual que yo. Con vistas de la vaca. Las vacas son bonitas. Pero espérate. Dime la vida más refrescante que yo he tenido. Yo lo dejé allí. Geniale. Pero mi bebida refrescante se cayó. Bueno, yo me voy. ¡Qué tranquilidad se siente aquí! Pero espérate. Ese no me quitó un kilo que te haya. Déjame a ver. Ay, sí, déjame buscar a mi amiguito Jeremy para que se huile conmigo. Michael. ¿Cómo vivirán los ricos? Porque yo soy pobre. Y ya de no era así, yo me voy ni guarecina. ¿Me quiere? No me quiere. ¿Me quiere? No me quiere. Y allí ya no me quiere a mí. Pero Jeremy, ¿para qué tú estás llorando? Porque mi novia no me quiere. Vamos para allí, para que te rías conmigo. Está bien, espérame. Jeremy, chequea, ¿quién es aquí? Ya estoy loco que caiga un aguacero para bañarme en el agua lluvia. Jeremy, se me ocurrió una buena idea. ¿Qué fue? ¿Qué fue? Vamos para allá, pero no te rías, ¿oíste? Está bien, chacho. Amiguito Maquilio, ¿qué tú estás haciendo? ¡Ah, amiguito! Aquí disfrutando mi vacación. ¡Ey, Maquilio! Tu vacación está very nice. Sí, amiguito, y bacana que están. Pero espérate, y yo le invité a ustedes para mi vacación. Nadie, Maquilio, no invito, pero tus vacaciones están tan bacanas que yo ya queremos participar. ¡Very good! Bueno, amiguito, yo lo siento por ustedes, pero yo nada más tengo un salvavidas, unos lentes y una silla. Y no hay más espacio para ustedes, ¿no? Y mira, Maquilio, que nosotros no vamos a disfrutar de tus vacaciones. ¡Pero claro que no, amiguito! Que ustedes no van a disfrutar de mis vacaciones. Porque estas vacaciones son mías y no de ustedes. ¡Me voy, vayan! Ah, pues entonces, si tú no nos vas a dejar disfrutar de tus vacaciones, no vamos a olvidar. ¡Ey, ya! ¡Mira, Maquilio, con salud vida de mi coño! ¡Y no te la playando! Ustedes, los que están envidiosos porque no tienen mis vacaciones más bonitas que yo tengo. ¿Y qué quieren tener tus vacaciones? ¡Es mentira! ¡Yale! ¡Yo me quiero sentir mal! ¡Yo lo que voy a hacer es que me voy de aquí porque ya que yo me siento mal! ¡Me tiro demasiado feo y me voy enemiguito para siempre! ¡Ustedes son feos y no tienen riente! ¡Adiós! ¡Doña vacaciones! ¿Pero dónde estará Marquilio? Que yo tengo rato que no lo veo. ¡Yo soy un rey! ¡Marquilio! ¡Marquilio! ¡Yale! ¡Mi papá me está llamando! ¡Déjame ver! ¡Pero qué quiere! ¡Ay! ¡Me callé! ¡Yo soy un superhéroe! Pero mi...
miren, muchachos, ¿dónde es que tú estabas metido? Allí jugando. ¿Cómo que tú estabas jugando por allá? Sí, por allá, con los vasos, yo estaba jugando. Pues mire lo que usted va a hacer, vaya y búsqueme la leña que picamos el otro día, ¿usted se acuerda? Sí, papá, la granota. Sí, usted va y me la busca, que se pase a hacer esta noche, pero rápido, ah, pues, vaya. Pues yo voy ahora. Que vayan los pachulí. Está bien, papá. Ojalá y que no se me quede el muchacho ese por ahí, que sufre de eso, de quedarse por ahí, por entre los montes metido. ¿Dónde será que papá dejó el palito? Ah, pero mírate allá, güey loco. Tú siempre te me escondes cuando te mandan a buscar. Esto es grande. Papá cree que yo soy un hombre. Yo lo estoy cargando. Me siento como un superhéroe. ¡Ey, dale! Yo estoy fuerte, papá. Tú verás cuando él vea que yo lo estoy llevando. Amiguita, yo soy tu amiguito ahora. Ay, no te vayas, buena loca. ¿Tú quieres ser mi amiguita? Claro que sí, amiguita para siempre. Vamos a jugar. Topao. ¿Cómo que tú no sabes jugar? Pues vamos a jugar, mariposita linda, ¿eh? 1, 3, mariposita linda, ¿eh? Se puede mover, amiguita. Pero venga acá, pero hace como una hora y media que yo mandé a Maikilio a buscarme la leña y la cena y todavía ese muchacho no ha llegado. Pero ¿será que se puso a jugar como ella acostumbra? Yo voy a ver si lo encuentro, ahí yo vamos a hablar, pero es serio, ¿sí? Amiguita, te voy a poner Narita, mi amiguita preferida. Qué bueno tener una amiguita. ¡Marquillo! ¡Dígame, papá! Yo quiero saber qué no te pasa por ahí, muchacho. Aquí, descansando, papá. Usted va a agarrar y se va para la casa, pero es ahora mismo, mire, que cuando yo llegue allá, usted y yo vamos a hablar. Yo me voy a llevar la leña, pero no se apure, esta noche no sé ni usted. Pero usted verá. ¡Usted verá! ¡Está bien! Mi papá me dijo que me va a agarrar en la casa. Yo no voy a llegar a la casa. Tú vas a ver lo que voy a hacer. ¡Vamos a ver si me va a encontrar aquí! ¡My wow, loco! ¡Buen feo! ¡Yupi! ¡Qué emoción yo tengo! Estoy jugando con mi amiga la Chivita. Tú eres más bonita, pero yo quisiera estar jugando de aquel lado con ella. Yo le voy a preguntar a papá a ver si yo puedo jugar para allá. Espérame ahí, amiguita, ¿oíste? ¡Papá!
Dígame, Maquilio. Yo podía jugar al pachi con los animales, papá. Pero claro, pero no se ponga a corretear, que lo voy a estar mirando desde aquí. Está bien, papá. Yo no la voy a roquetear. ¡Qué emoción yo tengo! Voy a jugar con mi amiga Titico. Así que tú te llamas. Vámonos, ven, buen loco. ¡Qué emoción a mí me da que tú seas mi amiguito! Yo siempre soñé con tener un amigo chivo. Y lo tengo. Vamos para acá, ven. Ven, Titico. Titico, ven. Pero mi amiguito chivo no viene. El amiguito para siempre. No me hables ni me cuentes. ¡Buen loco! Y ya le mira un amiguito allí. ¡Amiguito! Dime, niño. Yo podía jugar contigo para allá. También, niño, me voy a buscar. ¡Está bien, ahí voy! Amiguito, ¿y tú tienes más juegos para jugar? Sí, amiguito. ¿Y dónde están tus juegos, amiguito? Allí, niño, está mi juego. Pues está bien, amiguito. Vamos a buscarlo, güey. ¡Vamos! Niño, ¿y dónde están tus juegos? Es la que mi juego. ¿Y cuál tú me vas a prestar, amiguito? Esta es la tuya y esta es la mía. ¿Qué me va a dar ese más chiquito? No va a ser amiguita tuya más nunca, más nunquísima. Adiós, güey, pues no voy a jugar contigo. ¿Qué importa? Yo juego solo. Más nunca voy a ser amigo de ese loco. No me quise prestar el juego más grande. Yo tengo una concreta aquí. Yo tengo una concreta aquí. ¡Maquilio! ¡Corra, venga, que está lloviendo de ese rápido! ¡Ahí voy, papá! ¡Ya! ¿Por qué te me mojo? ¡Papá! No, dígame ahora, ¿qué tú quieres? Yo quiero bañarme en el agua lluvia. No. Usted no ve que está lloviendo, pero bueno. Papá, pero esa agua no moja. Déjeme mojarme para allá afuera. Que yo le dije que no, pero que usted es loco. Que no le dije, pero venga. Yale. Usted me dice que usted no me deja bañar. Mire, se me laiga. Se me laiga de aquí, pero rápido se me laiga, pero bueno. Está bien. Pero... Yale, pero estaba lloviendo ahora mismo. Por culpa de mi papá no me voy a poder bañar. Ese es el auto.